report ciang hiam bang hiam. Ken ciang kong kipei phak ve. Ok, tuni i thu ding pen, a masa penpen i zang L Lai Siangtho bu, Pasian thu bu, a nihna pen D Dawimangpa, mi khempa, ok ciang. S Sibolo mawhmai lo. Ok ciang. Upna tawh dikna ngah. Upna tawh dikna ngah. Dikna ngah hi mai tawh kiciang. Tuni ni 7 ni lo ya. Ni 7. Ni 7 ni. Zani 10, minute 10, minute 10 thungen. Zani a. Minute 10 thungen. Sagih nai ta nge guai. Ni 7 nai ta. Sagih na Sabbath ni, Sabbath ni thugen ni pa. Tua hi na. S sia peuhmah ka hi lo. Bang a le S. San, bang a le. Sabbath ni kong ni maw. Bel S Sabbath ni Topa ni maw. Topa ni, bang hang Topa ni ci na, Topa ni ci lo ka hiam ci lo. Topa ni ci lo i ciang a. Tua hang a Topa ni ci, tua thu zong kong ci bel sukha engineer Sabbath ni thu kong ci ken ni hi. Zani a material ka zat pen bel, Job thu i deuh mate. A kigumsa mi khat in a gup lohna teel kik le teel kik thei diam cih laibu sung pan ka lak hi na. Tuni a pen bel Amazing Facts te a mah hi na, The Lost Day in History mate. Tangthu sungah a mang ni khat cih thulu tawh kisai a kigelh pen pan a kong lak hi maw. Hi na. A masa penpen Sabbath ni Topa ni mate, Marku a lian 2 a neu 27 bul kuang ei. Hi na, na bat khat na dotna bek kong hisuk dingin tua pen dotna te ding i ciapteh dan hong lawm ding cin lamen maw. Topa Jesu ngeina a neih kikhop ni pen bang ni hiam? Tunin Topa Jesu ei kiangah om leh bang ni na kikhawm diam cih dotna hi. Hi na, mi tampi tak, Khristian tampi tak in a, Topa in a Lai Siangtho, ei pen Lai Siangtho bu Pasian thu bu cin, Lai Siangtho bek siksan cin a pi hang in a, Lai Siangtho in a hilh het loh nidang khat kipai vaivai mawk hi. Tu laitakin Topa Jesu hong om lian leh Topa Jesu pen a pai a ngeina bangin a pai ding pen Lai Siangtho bang hong hi ding hi. Tua pen Luka lian 4 a neu 16 a kigelh hi. Simkhawm ni leh, tua khit ciangin ama khankhiatna Nazareth khua ah Jesu a pai hi. Ama zat ngei bangin Sabbath ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho sim dingin a dingto hi. Mate, aman ngeina a neih pen Sabbath ni-a biakinn pai ahi hi. Biakinn ah, mate, amah mawh a zong nuam a, limdawk a bang kei. Pharisai te om hang Topa Sabbath ni biakinn pai veve hi maw. Biakinn pai pen Topa dan hi na, amah pen Sabbath ni a a pai Topa hi. Tua ciangin a ngeina a kikhel ngei lo. Hebia in a bang ci hiam cih Topa Jesu pen zani tuni a tawntung kikhel ngei lo ci ahih teh, tuni in Jesu hiah leitung ah tuak pak le zong Sabbath ni a eite tawh kikhawm khawm ding ahi hi. Amen. Tua ciangin a i lungnop mahmah ding thupi maw. Nambat nihna, tangthu sungah a kimansuah pen bang ni hiam? A kimansuah ni pen bang ni hiam? Mate, Lai Siangtho sung en ding hiam? Paikhiatna lian 20 a neu 10 ah, ahi zongin a ni sagih ni pen Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. A ni sagih ni ci ciang Lai Siangtho sim a ni sagih ni pen hi a, ei sim tawm ni sagih ni pen hi lo hi. Tun gentehna en pen nung taucia nitak a kipan i sim tuni pen a ni sagih ni ahi lo. Ahi na leh taucia ni pan a sim i cia tuni a ni sagih ni. Ahi hang Lai Siangtho i sim a ni sagih ni pen ni khat, ni nih, ni thum ci a kiciamteh pen tuni a piak a dingte tawh i et khop ciangin a, Lai Siangtho ni khat ni pen Sunday ni pen kituak. Tua ahih manin a Sabbath ni pen Saturday ni mate, en Kawlpau in a Sunday ni mate, ei Zopa in ni no ni ci se te ia. Se se mate, Topa in a ni lian sa hian, en a ni pen neu se se se, ei Zo mite, thupha sang Zo mite hi a, i mah diam thei kha maw. Marku lian 16 a neu 1 le 2, Pasian pi bawl khong pen pi bawl pah leng hoih e maw. En neu se lian se, a dang nite tawh ni no ni ci hang phamawh lo na ding ci na. Tua ni penpen ni no ni ci se se se. Ok. Marku lian 16 a neu 1 le 2 sungah, tu-in Sabbath ni hong bei a ci, Topa Jesu sih ni a gen nuam hi a, Sabbath ni hong bei in a, a thawhkik ni a gen nuam hi, mate. Tua pen a neu nihna, nipi kal sungah ni masa pen ni zingsang tungin ci ahih manin ah, tu hun ah leitung a mi tampi takte tuma kum 15 pawl lai dan in ah am nawn lo ci ni maw. Kei bang ka neu lai ka lawmte tawh Pasian thu kikum ding hi leng piak ka ding phak hi na. Hiah, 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 ni khat, ni nih, ni nih sung ci, ci lai, ci ta leng. Amau pen Monday pan a sim veve. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk pen Sani ni suai. Ni sagih ci leh pai kik veve. Tua pen tuma kum 15 an mailam, a nunglam a ci ni maw. Ahi hang, tu khit, tuma internet hong pawk khit ciang ci ni. Leitung a min thu thei mang ta. Kikhem thei nawn lo e, siate zon thei puang thei nawn lo bang ci le. A vekpi a thai le la, internet sungah om mang ahih ciangin thuman gen lo phamawh ta gen in ahi hang, ni khat ni pen Topa ni ciang teel sese maw. Tua ciang tuni i gen ding thu tua tawm ci khawm in tin. Ahi hangin a kician mahmah pen thawhkik ni pen Lai Siangtho ah nipi kal sungah ni masa pen ni zingsang na ci ahih ciangin ah tua pen Sunday ni zingsang a gen ahi hi. Tua ciang Lai Siangtho in ah ciantakin hong gen maw. A thumna, dotna i maw tuate, in ah 16 khawng phak ka ngel in cin tua teng dong semsem ding, man semsem ding maw. Sabbath ni koi pan hong piang a hiam? Mate, hih tawh kisai, khat vei ciangin ah online khawng kinialna zong mu thei zel ding in ah. Sunday ni koi pan hong piang hiam? Ni biakna pan hong piang hi, amah Sunday in Sun. Tua le Saturday zong pen Saturn a kici planet pan a hong piang tua dawi piakna pan hong pai teh tua pan hiam ci a source ding ci ni amah i origin ding pen tua dan a kimawk ngaihsut hi. Ahi hang Lai Siangtho in tua bang na ci lo a mate. Lai Siangtho i et ciangin ah Sabbath ni pen mate Pasian in ah Piancil 1 neu 1 ah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Pasian pen a piangsak mah hi na, a lian nihna sungah a taktak ah a lian 2 a neu 3 ciang bang pen a lian 1 a koih le kilawm ahi ve, a Lai Siangtho khenten maw. A bang hang hi ciang khen sese ahi, a lian 2 a neu 1 pan 3 pen a lian 2 sung a koih se hiam thei lo kai ve maw. Khel tatsa kai ve. Amah a kop khat ding a, a lian 1 sung koih pen le ahi ding hi. Tua khit ciang a lian 2 a neu 4na ah, Pasian min a lawh ciang, Topa Pasian cih lo ahi ve. Na na en le te na Lai Siangtho bu maw. A lian 1 sung bup ah Pasian cih kammal zangin a, ahi hang a lian 2 a neu 4 pan a kipan Topa Pasian cih zang in a, Yahweh Elohim mate. Tua kammal mal nih a kop a Pasian min a zat ciang a zang. Tua hi ciang a neu 3 ciang bang bel a neu 1, a lian 1 sung a pai le maw. Kilawm sa mahmah. Ahi hang tak ah Pasian cih kammal a zatna pen Elohim hi na. Tua hi na. Tua khit ciang hih Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh Pasian a nasep khempeuh zo ta hi na, ni sagih ni amah tawlnga. Tua pen a bia origin pen. Sabbath ni tuni a i gengen pen. Mi tampi takin Seventh Day Adventist pen 1844 khawng piang hi na. No a pen nuh mahmah ang ci na. Ahi hang a Seventh Day SDA min lian bel nuh kha mah ve, 1800 khawng kei kha mah ve. Kum 200 zong cing kei kha mah ve. Ahi hangin a, a zuih a uk uh pen leitung piancil a om khuan a um tu kheu uh ve sese a maw. Tua hi na, Piancil 1 a lian 2 te i et ciang i upna tawh tak a zong thuk kha hi. Tua ciang a lungmuan huai mahmah hi. Lai Siangtho tawh ding i hih manin a cikmah hun a tal ngei lo ding. Amen. Tua ciang Lai Siangtho tawh a ni sagih ni-in amah tawlnga hi. Pasian in a piansak teh le a bawlna khempeuh panin a tua ni-in tawlnga hi manin Pasian in a ni sagih ni thupha pia siangthosak in a, tawlnga in a siangthosak hi. Hih teng thum tawh a kidim ni Lai Siangtho sung a dang om lo mate. Pasian i Sabbath ni bek. Tua hi ciang Pasian in a na khempeuh ni guk sungin bawl in a, a ni sagih ni. A tua tak ah ni khat peuhpeuh hi ziau dingin, ni guk bawl in a, ni guk sung pan ni khat teel kik ziau ding kingah napi in pau Topa in tua ci lo. Ni dang khat na bawl lai sese in tua pen piansak nite tawh kimang lo a, a tuam vilvel a koihna hangin a, a ni sagih ni, Sabbath ni tawlngak ni hong suak hi maw. Hi te lo kia kia te mau bang te mana ne. A tawm cik a mai ne, a bu, a mai ne bu na ni. Tua na nunga sukau te. Kingap na din muan ngai kei lua. A ke nambat lina, Pasian in Sabbath tawh kisai thukham sungah bangci gen hiam? Mate. Hi na, leitung piancil a Pasian in a Sabbath pia. Ahi a, a nungsia Topa in a tua pen thupi sa lai maw sa lo ci pen Lai Siangtho sung en ding hi a. Pawlkhat in hih thukham a kipiak ciangin Sabbath hong om tawm pan dai ngaihsut ahi. Piancilna lian 20 neu 8 pan 11, Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. A Mang lai-ah remember ci-in a, A remember a cih lian pen a ki-forget ahi ve. Sese mawk a. Pasian in bang hang remember na zang hiam ci-a ka ngaihsut ciang a, Pasian in a ki-forget ding thei ahih ciang a, kimangngilh ding thei ahih ciang a, phawk un a ci na na hi hi. Tua hi leh hih tengah hih Pasian i kammal ah ei a dingin ah hih phawk un a cih pen bang pen phawk ding? Sabbath ni. Sabbath ni pen a siangtho a zat ding phawk ding. A beisa Eden huan a Sabbath maw? Ahih kei leh vanthak le leithak a Sabbath maw? Ahih kei leh cik a koi a koi Sabbath pen phawk ding? Tua hong tung ding Sabbath pen phawk ding. Okay? Tua hi ciang hih Sabbath pen hong tung ding pen tua thai ciang a i zat ding pen phawk ding. Koici phawk ding hiam cih leh kiginkholhna tawh phawk ding. I nuntakna phawk cia, tua ni Sabbath ni cih dan a phawk hi lo zaw in a, tua ni a i sep ding teng, i bawl ding teng pen kal khat bup kiging khol dingin nop cisak mahmah ding. I tate tua ni lawpsak mahmah ding. Ni Sabbath ni hong tun ding ka ngaklahsak mahmah ding tua ding maw. Hi in a, thukham in a Sabbath ni pen siangtho a zat ding. Phawk un ci, ni guk sung noma na sem in a, a ni sagih ni tawlna ni. Tua ni in a, mate, hih tengah i Zolai a cing hiam hong en ding maw. Tua ni in note, na tapate, na tanute, na nasem pate, na nasem numei nute, na ganhing uh le pemtate hi zongin na bangmah a sem kei ding uh. Sagih lian pha hi, hih Lai Siangtho kithei siam lam ei. Sagih lian, nam sagih lian pha, note, na tapasalte, na tanumeite, na sila pasalte, na sila numeite, na ganhingte, na pemtate. Sagih lian pha ve, kimawk, a kimawk kaih sagih lian sen lo. A gelh den hoih taka gelh maw. Sagih, sagih tawh gelh lian na na hi maw. Ina, hih in bang teng huam hiam cih leh, Pasian bawlsa a nungta khempeuh huam ahi. Sabbath ni pen Judah te a ding hi lo. Nuntakna nei ganhingte nangawn tawlnga sak nuam ahi Pasian. Bang hang cih leh, amah piangsak pa hi ciangin, a piangsak pa a it ding, a phawk ding a, Topa in deih maw. Tua hi ciangin Topa in a na bawl pen, tua dan in a, na sim ngeu ia Brazil lam khawngah, khuai nam khat Sabbath ni a khawl den, i khat na za ngeu ia. Khuai nam khat om ahi ve, Sabbath ni ta a khawl den, thei khuai nai. A ni dang ni te pen khuai pen pen mah SDGSD kici maw. A manlah kha deuh ahi ve khuaite pen. Ahi hang Brazil lama khuai nam khat pen Sabbath ni ta a khawl ngai. Tua pen a observe uh ta lamdang sa lua ve. Ci. Tua khuai nam ahih nak leh Sabbath ni khawl hi se ve. Ni sagih a khat khawl hi ziau lo maw, Sabbath ni a khawl hi se ve. Ci dan hi na, ganhingte a ding zong Sabbath ni a om thei maw, bang hang cih leh Topa'n tua ni a gante nangawn a kisemsak ding, silate nangawn a kisemsak ding deih lo. A hang pen, kei piangsak pa hing keng theisak lo na hi. Ina, Thuhilhkikna a lian 9 neu 10 sim leng, Pasian khut tawh a kigelh suangpek nihte kei tungah hong kipia hi ci. Pasian a suangpek tungah a khut tawh a gelh nih na na hi. Tua hi ciangin suang tungah kigelh Pasian khut ngeu tawh a kigelh hi mawk ahih manin ah, khel thei om lo, laih thei om lo, thangbawl thei om lo, etneu thei om lo cih a tawntung a i ciapteh ding maw. In Pasian khut ngiat tawh a kigelh Lai Siangtho tawh thum pawng om e. Ina Lai Siangtho hih thukham 10 tawh, Topa Jesu in leilaka lai a kuih Johan a lian 8 sungah kigelh pen tawh, tua khit ciang kawm tunga lai kigelh Daniel a lian 5 sunga pen tawh maw, tua teng a lian 6 hi tua 5 hi. Tua sunga pen, mate, tua teng Pasian in khut meh tawh a gelh ngiat tua teng om in, a yang tua teng lakah mihing zuih ding, mihing tate zuih ding ahih leh thukham 10. Topa khut tawh suangpek tungah gelh ngiat hi na, tua pen i suksiat leh tua suangpek a, ana cil khia, ana cil, ana susia suak ning maw. Nambat ngana, thukham 10 kihel khin hi lo hiam? Mate, kikhel khin hi lo hiam? Mi tampi takin thukham 10 a kikhel khin ding ngaihsun ahi ve. Tua ciang den mahmah i sim suangpek tungah kigelh cih pen a kikhel thei lo ding. Ina Topa kammal a pausate bangzah takin a khauh, bangzah takin a kikhel ngei lo hiam? Paikhiatna a lian 20 neu 1 ah Pasian in hih thute khempeuh gen a, hih thukham 10 a pian a kigelhna lian maw? Pasian in gen hi ci a gelh, a gen pa Elohim pen kigelh hi maw? Late nambat 89 neu tang 34 na ah, ka thuciamna ka palsat kei ding a, ka kam sung pan a paikhia kammal ka khel kei ding hi. Ate, ka kam pan a pusuak ka khel ngei lo ding. Nak khel lo lua kisa, Adam le Eva ka na nek ni un si nuteh a cih pen zong khel lo e. Tua banga a gensa khat a khel ziauziau thei Topa hi leh, singgah a nek ni un ah, a laisai no a ne lo ci ziau ni, no la si ding, ka tapa la si lai ding, leitung mite la buai lo ding. Tua se sangin khel ziau ning i cih leh a kingah dia. Mate kuan kham mawk ding. Tua hi lo in ah, amah in ah a kampau sa khel lo. Na tangthu ah ka neu lai in ah Suitui sungah sin ngei in ah, Tisa Saung tawh Yakhai ngen ci khat sin ngei kai lo. Yakhaite pen nidang a kumpi tawh om uh in, Kawlte kumpi sa amau minset tam zaw a kici uh hi maw. Yakhaite amau pen a ki bang ci a kisi ciah sak mah ci maw. Hi na kumpi khat pen citak lo mahmah e. Bangzah taka citak hiam cih leh a gensa khat pen cik mah hun a la kik ngei lo. In ah a kumpi in ah kun za nek mah tam ven cin amau zong tu hun dan. A yang amau lai pen a san zia zaw kiphih lo in ah. Bang kihih se hiam cih leh kun za nek uh ciang a thong tang pen amau lai a khut tawh la ziauziau dan lai le. A khut tawh sawk semsem in ah, kun te tung sa te in ah kunpi kong khe in ah tua ne uh. Ka kiciang a khut a buan pen bel a kuan tung bel tat sam lo in ah a gei a kawm tung khawng a tat ziauziau dan hi. Tua pen kumpi in hi sa mai ciang a. Kumpi in pen a et ciang a tangkang zia zuai hoih sa lo lua. Tua ciang kumpipa heh in ah Nilakhan sungah meeting ci ni mah, meeting ah sam in ah. Tua kipan in ah i kumpi inn pen siangsak ding. Tua kipan in ah kumpi inn ah kun chong mate a tat khut peuhmah a tan ding ci lian. Ci ciang kilau lua. Khut tawng ding mawk ai ciang, kumpipa hi mawk ai ciang a. Tua leh kuaman tua dan a bang ci lian dan a tat ziauziau lo. Kuaman tat nawn lo ci ni. A yang a tawlpi khat a na zuih sau hi mawk ai ciang a zong sang uh e. A kumpipa in khat vei kun za haihai ding a kithawi in ah a khut tat thei zuau e. Ka lai sai. Mumat ten ciamteh lian a ni a ka tawh. Ni khat piang hi thu piang ni zong phiat lelleu hi di pen zong ciamteh sa kai pen. A tawh pen kumpipa in mu kik in ah heh lua. Tua sa makai teng sam in ah. Hi teng ah i kumpi in ah kun tat lo ding ka cih khat in tat hi uh teh ci. Kuamah pau ngam vet lo bawk dimdiam uh. Gen un kua na hiam thak mang ding hing ci kei, kitong kei, heh kei. Tua leh Kawlpau in gen ni ci leng, Thai in le ni, Thai in le te ya ba me sin phaya in ong lo liam maw. Nong cih bangbang hi mai in te hiang in ah. Tua ni tua kha tua hun in ah kun za na nek kawm in ah tat teh ci hiau. Ci ciang a. Koisin ka tem nong a sin vua ci lian tem la lian in a khut tan lian ni mai ah. Ama kampau ai ciaman dok kik lo mah. Kumpi citak cihte khawng pen a kampau nangawn amau sup nading ahi hang a khut pa tan lenlen ai. Tua pen leitung kumpi hi lelin, Yakhaite khawng hi lelin maw. Hi lel ka cih ciang a mi mawkmawk hi dan a mi mah. Hi napi hiah kumpipa vantung leitung a uk kumpipa a aw a thu khel ding maw. Khel dek lo ve mate. Khel dek lo ve, khel vet lo ding ai ve, Topa na thu khel ngei lo ding. Khel theih ziauziau ai takin Topa Jesu hong si vet lo ding maw. Luka 14:27, thukham sunga a om laimal a neu pen khat a mangthang ding sangin van le lei mangthang zaw ding hi. Bangzah taka a kampau thupi sa hiam cih leh na khempeuh a sum phial zong a kampau khel lo ding hi. Tua bang ciuteu a i nuntak leh lei teng zong maw, mi in i thugen hong um mahmah ding hi. Mate teci khong a kiciam ngam ing khong cihcih khol lo ding. Lailal khong kipiakpiak khol lo ding maw, sai khong thuthuk khol lo ding. Zum khong kikahkah khol lo ding. Aina kiten ding khong ciang letmat khong thuk sese khol lo ding. Aina letmat khong thuk sese pen bang ci. Kikhen kha leng cih mah lai a kitui mawk ai leh. Mate tuni a kingaih mahmah khat leh ciang kimudah thei cih. Om ai ciang a laidal kuh. Vai kha tawm kha laidal tawh kilak ding, kilak ding cih hi mawk ai leh. Topa in a thu khel ngei lo maw. Na man gukna, nungzuipite in Sabbath ni pen a ni sagih ni a a tang uh hiam? Nungzuipite in Sabbath ni pen a ni sagih ni a tang uh hiam? Ci lo na, ni khat ni a tang uh hiam? Ni khat ni tang maw, ni sagih ni tang? Lai Siangtho dong ding hiam? Mate. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin singlamteh khit ciangin ah nungzuite in ah tua bangin a ni tang se lo. Hiah nialna nam thum nam li om in ah, khatna pen bang nialna hiam cih leh Sabbath tawh kisai a kinial ciang maw. Sabbath pen i tan lai leh, cing hin hamsiat tuak hi. Cih zah dong a upna om maw, khatna. Nihna ah Sabbath pen bel Pasian in ah khel in ah Sabbath pan Sunday a khel hi cih upna. A thumna ah, ni khat zong a thupi om tuan lo, i ut ni ni cih khemna maw, thum hi ta maw. Tua khit ciangin ah a khat pen bel, ni, okay, tua pen bang hi, ni khempeuh thupi. Ina, tua dan a bangci dia khemna tuamtuam om lakah bang om hiam cih leh Sabbath ni pen singlamteh khit ciang kisam nawn lo hi ci-in a nungzuite nungzui nawn lo hi. Mawk ci uh hi. Lai Siangtho dong ding hiam? Sawltak a lian 17 a neu 2na. Tua ciangin Paul in a hih ngei bangin kikhopna inn ah lut a, ci-in a, hih tengah kikhopna inn ah lut a, amaute tawh nipi thum sung Lai Siangtho kikumin a om hi. ZSV hi ei, man ki ei teina maw. Na ciamteh lo hi Lai Siangtho maw. Nipi thum sung ci. Sabbath thum sung a ci ding hi. A dang kammalte Sabbath ci thei napi in hih mun lian a nipi thum ci-in a, a kitelkhial ding a gen maw. Ci-in a, a original a dang munte ah Sabbath a cih kammal a Sabbath zang napi in hih munah Sabbath cih pen nipi ci a zang ahih ciangin ka gen nopna maw. Ci-in a ZSV ah na Lai Siangtho na git pah le na ciamteh le. Nipi thum sung hi lo Sabbath thum sung maw. Ci nopna tu Sabbath zang. A kik Sabbath a zang, a kal bup a na bangmah amau kipkip mu lo. Maw, a kal kik Sabbath zang, a kal Sabbath zang, Sabbath thum sung. Sawltak a lian 30 le 34 ah, Perga khua panin paikhia uh a, Pisidia gam Antioch khua tun uh, a tung uh hi. Sabbath ni ciangin kikhopna inn sungah lutin a tu uh hi. Sabbath ni ah kikhawm uh. Tua pen Paul te missionary a paina, a sepna uh hi. Mete pawlkhat ten a, tua bel Sabbath ni pai mah lo dia Judah te kia pai hi ven. En lai ni maw. Sawltak a lian 16 le 16, Sabbath ni-in khuapua lamah paikhia in thu kingetna mun gun gei-ah ka pai uh hi. Tua lai-ah ka tu uh a kikhawm a om numeite kiangah thu ka gen uh hi. Hih bel Lydia kiangah na hawhna maw. In Sabbath ni hi na, hih pen Macedonia pana sapna aw a zak cil a paina uh ci ni, Europe gamah Sabbath a tan masak penpenna uh. Tua hi na Paul pen a paina peuhpeuh ah Sabbath tang den na, Sabbath ni thu gen den ci maw. Hi na Paul in cikmah hun a a lai gelh hih zah a tam lakah Sabbath tawh piahtana khat bek gen ngei lo. Okay? Tua pen i theih ding thupi mahmah. Gentehna in hih zah Jew ten Sabbath thupi a sak uh, nidang tawlkhat sung teng bang. Hih Maccabean te hun lai ci ni maw. Ina, Intertestament ci in Mangte in a maw, Mangpau in a. Thuciam Lui le Thuciam Thak kikal kum 400 a gap a mai ve. Tua sung tengah mite bangin pen tawlkhat sung gal kido le Sabbath ni a kido le amau a si ziau e dawh e maw. Do kik lo zong tai se lo. Tua dan a om uh hi na. Ka yang Maccabean te i laigelhna sung i sim ciangin Maccabi khatna hi ci ngel in tua sungah bangbang i zong Sabbath ni a tua dan i hih sangin a do kik le hoih lo ding hiam. I nuntak ding kibu le hoih lo ding, hoih lo ding hiam ci. Om uh na ong nei ci ni. Hi na, tua dan a Sabbath tan na citak mahmah uh le. Hi na Lai Siangtho sungah zenzen in tua banga khekna taktak Pasian kiang pan hilhna om hi leh Lai Siangtho sung kimu ding. Mate, bang hang hiam cih leh Gentile te kia lut ding nangawn zong Lai Siangtho Pasian in a Peter tungtawn a mangmuhna nangawn tawh na hopih. Tua ciang vunat ding khawng zong kikup pian a nei uh. Tua ciang Sabbath ni nawngkaina om kha zenzen leh gentehna kikhelna, Sabbath ni pan Sunday ni a khelna om kha zenzen leh hilh lo ci bang om lo ding maw. Sawltak a lian 18 a neu 4 en lai ni na. Paul in Sabbath ni simin a kikhopna inn ah thu kikuppih in Judah mite le Greek mite a zong hi. Greek mite zong Sabbath ni kikhawm ahih lam Lai Siangtho hi teng ang gen maw. Tua hi ciangin a Lai Siangtho Sawltak sungah Jew mite bekin Sabbath a tang hi na, Jew mi lo Gentile ten Sabbath tang lo cih pen bel a kiphuak tawm hi, tua bang Lai Siangtho sung om ngei lo. Hi na a Lai Siangtho a om taktak bel Judah mite, Greek mite zong Sabbath ni tang lo ahihna hi Lai Siangtho nong gen maw. Tua hi ciangin a Lai Siangtho in cikmah hun a Sabbath kikhel lam hong gen ngiam den ciang a Lai Siangtho pawlkhat en lai ni, Sawltak a lian 1 khawng sungte ah a gelhna te mate, tua khit ciang Sawltak a lian 21 a genna khat om lai. Okay. Oh, hiah Mang lai suah te thei na a zo lai na na tei lo kha hi ni. Ina, Gentile te ina Sabbath ni na biakpiakna nei uh hiam, tenin tawmcik mah lian ken tawmcik lian lai ni na. Lai Siangtho lui pai ni mate. Gentile te ci ciang pawlkhat te na Judah mite ina Sabbath ni pen Judah mite a ding bek hi ci. Lai Siangtho lui sungah, kopi ta, kopi, kopi. Isaiah lian 56 a neu 2. Hih banga gamta mite, hih thu a lemkip mihingte, Sabbath tangtangin a siasak lote, siatna bawl nading panin hotkhiatna a kikemte thupha ngah mi ahi hi. Hih tengah pen a huampi a genna hi in ah, minam deidanna om lo maw, tawmcik gen lai ni mate. Ama na a sem ding Topa min a it ding, ama nasem a suak ding Topa pawl in ama a bel gamdang mite Sabbath ni tangin a siasak lo. Ka thuciam hoihtakin a lenkip mi peuhmah, hih tengah gamdang mi hin Sabbath ni a lenkip pen ci. Hi in ah, tua ciangah, Sabbath ni pen thuciam lui sungah Jew-te a ding bek hi cih idea pen bel Lai Siangtho i idea hi ngiat lo. Lai Siangtho in Abraham te innkuan bek gupna ngah dingah cik mun a sam hi lo. Abraham pen mite a ding thupha hi dingah a sap hi na. Abraham tungah a piak peuhpeuh amau mite hawmsawn ding, mite in tua thupha sang ding a deih ahi ve. Tua hi ciangah Abraham kipia peuhpeuh pen minam kim a kipia hi pah. Tua hi ciangah Jew-te kipia peuhpeuh pen minam kim a kipia hi na. Jew-te pen Gentile-te lakah khuavak ding le gupkhiatna a hawmkhia ding, tu hun hi leh pastor-te dingah kikoih ve Jew-te maw. Tua hi na, a pastor-te a ding bek gupkhiatna hi zenzen lo hi na. A tua amau sepkhiat ding Gentile-te a ding zong ahi na. A neu sagihna, ka mual siangtho ah paipih in keima thungetna inn sungah ka lungdamsak ding a, amaute meihal biakna le a biakpiaknate uh ka biakna tau tungah kisang ding hi, Gentile mite genna maw. Bang hang hiam na cih leh ka inn pen mi khempeuh a dingin thungetna inn kici ding hi. Mi khempeuh na ci ngiat tawh ka maw. Tua ciangah Topa inn Jerusalem biakinn nangawn pen mi khempeuh a ding thungetna inn kici ding hi. Topa Jesu in ah ama khang lai-a biakinn a siansuah ciangin ah bang ci, ka inn pen thungetna inn kici ding, minamte thungetna inn kici ding, bang no guta buluhte workshop a cih pen hih kammal pat lai maw. Isaiah 56 a neu 7, 5, 6, 7 ciapteh maw mate. Zing ciang na ciamteh thei lai bel san ni maw. Sabbath pen bel Sunday ah kikhel khin hi lo maw ci, ciamna khat hi leu leu. Sabbath pan Sunday kikhel khin lo maw ci. Zinin zong tampi tak gen khin hang in ah, Lai Siangtho mah lak om hiam mate. Sabbath i cih pen a kipiakkhiatna nginna ngiat pen bel tawl, Pasian tawlnga, tua khit ciang siangthosak, tua khit ciang thupha pia. Pawlkhatte in hih pen Pasian bek a tawlnga in ei tawlnga kul zenzen lo hi ci ahi ve. Lai Siangtho hong kipiak pen, Lai Siangtho sung kigelh khat peuhpeuh pen bel Pasian a dingah kipia hi lo, mihingte a dingah kipia. Tua pen Marku lian 2 neu 27 ah anthropos a kici mihingte a kibawlna pen mate, Sabbath ni pen mihingte a ding kibawl hi na ci in, Piancilna na kawk peuh lo. Ina Paikhiatna lian 20 i et ciangin ah, a neu 21 ah, bang hang hiam cih leh a ni guk sung tengin Topa in van le leitung, tuipi tung, tui le a tunga a omna khempeuhte bawl a, a ni sagih ni tawlnga hi. Mate, tua hi ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia in siangtho 21 hi, kei nel in te hi, 11 hi in ci. Mate, kikhel kha hi in te hi maw. Hi na, 21 mah kici le, sorry. Okay. Hi na, Piancil lian 2 neu 3 i et ciangin Pasian in piansakna le bawlna khempeuh panin tua ni-in tawlnga ahih man, Pasian tawlnga ahih teh, hih pen i khel theih ding gentehna, Pasian in ni khat ni-in ah khuavak bawl. Tua pen en hih teng pan khelsak ni-in ah, ni guk ni-in Pasian in khuavak bawl cih bang pen en kikhek thei lo hi. Bang hang cih a kip khinsa history tai ciah kikhek thei nawn lo. Tua mah bangah Pasian ni sagih ni tawlnga i cih pen tuni a ei khelsak tawm theih ding hi lo hi maw. Tua hi ciangin ah Pasian in ah tua ni khat, tua bawl ni nih, tua bawl ni thum, tua bawl cih a ni guk sung a bawl khempeuh pana aman amah tawlnga ni sagih a bawl khempeuh ei thu a a ni na laihsak cih theih om lo. Banah Lai Siangtho thaksa Topa Jesu in a nungzuite kiangah hun nununga thupiang ding le AD 70 Jerusalem siat dinga thupiang ding a genkhawlna na om ahi ve. Bangci genkhawl hiam cih nungzuite kiangah, nungzuite in ah, Topa aw, tua ni pen koici banga piang ding, ko koici banga a limta thei ding ka hi hiam cih leh, kamsang zuaute hong piang ding hi, hiah om ing a cih leh pai kei un, hiah mual sungah om hi, mual kawmah om hi, tua takah om hi, innkhan sungah om hi ci pai kei un cihte a kipan, nite hong mial ding, khate sisan suak ding, site kia ding cihte a kipan gen in ah, tuate lakah a neu 20na mate, tua khit a gen khit ciang warning le amau i kidop dan ding a genna, tua na tai hun uh phalbi laitak le Sabbath ni ahi khak loh nadingin thu ngen un. Topa Jesu in amah van a kah khit zawh kum 40 ciangah thupiang ding le hun nununga tu ei i mai-a i thu tuah, i tuah ding thu tawh kisai-a genkholhna a neih pen Sabbath ni-a galtai ding nangawn phal lo. Sabbath ni galtai ding phal lo le Sabbath ni mopawi khawng phal ding. Phal lo ding maw? Sabbath ni galtai nangawn phal lo Topa hi. Thupi mahmah hi maw, i ngaihsut ding thupi mahmah ka tawh. Tua hi ciangin ah Sabbath ni pen bangci ding hi a, Zomi Lam Ni khawng pai ni ding hi lo maw. Okay? Zomi Lam Ni pai ni ding pen hi lo. Khuado pawi khawng pai lo ding tua ni. Sabbath ni pai lo ding maw. Sivui nangawn a hih theih leh maw. Ei nisi hi ding, i deih ni ciang thei leh Sabbath ni vui lo ding. Sigal bel phamawh sam ken cin a hiang a hih theih leh Sabbath ni tua pen hi lo. Bang, Sabbath ni pen Topa tawh ei tawh i kizopna ding, a ni siangtho Topa seh ai leh. Galtai na ding nangawn hong phal lo Topa hi maw. Tua hi ciangin a Sabbath ni pen siangtho taka zat ding. Phawk ding. Ei teng i taksang loh ciang maw, mi in Sabbath ni zahtak lo e. Israel te kiang va pai le maw, mi in Sabbath ni zahtak sak e. A hang thei na. Amau zahtak ai ciang a, a leng la ten zahtak. Ei teng in i zahtak le mi in hong zahtak sak ding ai le. Ei teng in i zahtak kei le mi in hong zahtak sak ding hi lo ia. I inn sung khawng i pate khawng i zahtak bawl kei le maw, mi in zong na pa hong zahtak sak ding ia. Tua dan hi. Hi na, zan lo ia maw khat a video tawm lo khat na din hong khak hi na. Sente, a tano nih a om tu khawm in ah, amau santatna nei uh maw. Hi na, experiment a bawl uh. A tanote gel tawh, a nu tawh tu khawm pen, a pa uh nasem pan hong ciah. A nu in ah, ye ci, pa in daw, a ta in ah va kawi kei maw. A pa kua, nasem kuan hong ciah pen. Hi na, tua va dawn ahi ve ni khat ni. A tate gel kilok vel lo. A ni nih ni ciang a, a nu hong pai leuleu in ah, va dawn in ah. Tua pen, a tanu in leh, ta. A ni nga ni pawl ciang a, a tanu in delh, zui ta. A tapa zong nung delh. A ni sagih khawng ciang a, a innkuan uh a tai phei in a pa delh in a kawi kei uh e. A pa a lo kuan hong ciah pen maw. A ni 10 bang hong phak ciang bel a lai sai. A pa hong tung ei cih leh tate gel tai lian. A pa, a nu bang nung delh hi zen. A nu bang zia tai zaw. Experiment. A nun a pa zahtak, a tate in zahtak. I pate in zong, i nute pen, i zite pen, i tate in a dawn le maw, a dawn gaigai le maw. Tai pah lian leu cin. Tua ciang no zong dawng thei leu cin. Tua hi le tate in zong dawngsak lo maw. I tate i train nop le tua dan hi. Ka cih nopna point pen bang hiam cih leh, ei tengin Sabbath hoih takin zahtak leng mi zong zahtakpih ding e. Topa a minthang pan. Ei tengin i thupi sak khol loh ciang a, mi zong bang thupi sa zenzen ding mate. Ai na. Tua hi ciang i ne ka neu lai khawng a mate kei, ka veng ka pa pen pen Tuiphum pian di ve hi na. Amau Sunday hi a mate. Zi zong pai se lo le lu e maw. Singteh khawng zong lo lo le lu. Ci a om uh pen le, Sunday hi a zahtak kai le le maw. Tua ciang ei Sabbath tang hi ciang ei zong amau sang taksang zaw pah zaw pah. A yang tun bel biakinn tua le a pia sai, market pai, supermarket pai, Walmart pai ding ci lem ciang na. Khat vei ciang nitum ding bang ngak kei ka le ciang. Nitum le na nasepna bang mi maw kei ciang a. Ci dan hi na. Hi ciang a. Topa in a Sabbath ni tawh kisai a, a taksangna. Galtai ding nangawn, tua ni a i tai ding phal lo zah a, Topa in Sabbath pen siangtho sak e. Ina, khat hong gen leng Sabbath ni pen Lai Siangtho sungah maw, palsat leng tei dan hi maw. Nasem ah mai Sabbath ka palsat pen. Ina, Topa in a han sungah om nangawn a, aman Sabbath na na tang hi ci. Aina tawlnga, ama han sungah tawlnga. Friday ni si in Sabbath ni tawlnga, Sunday ni zing tawh king maw, Marku lian 15, lian 37, 22 en le hang. 37, tua ciangin Jesu nakpi takin kiko in a hu tawpna sang khia hi. 22 na, tu-in nitak hong hi a, tua ni in Sabbath a tumna kigin ni ahi hi. Tua ciang amah Sabbath ni lut in a 22 a, Topa pen han sungah Sabbath ni om. Luka lian 23, lian 56 ah, tua khit ciangin ciah uh a, paknamtui le sathau namtuite a baihsa in koih uh a, koih uh hi. Tua teng khit ciangin thukham tawh kizui in Sabbath ni a tawlnga uh hi. Thuciam Thak ah nungzuite Sabbath ni tawlnga, Topa Jesu in zong Sabbath ni galtai loh nading nangawn gen ko. Marku lian 16, lian 1 ah tua ni, tu-in Sabbath ni hong bei a, Magdala khuami Mari, James le a nu, James i nu Mari le Salome te in a, luangzut nading sathau namtui lei in, lei uh hi. Nipi kal sungah ni masa pen ni zingsang nisuah tungin daihawh dingin han ah a hong pai hi mate. Sunday ni zingsang a daihawh a pai. Tua ciangin ah Topa Pasian pen Sabbath ni a tawlnga, a sih nangawn a tawlnga hi na. Hih tengah Lai Siangtho Thak a mite in ah Sabbath pan a Sunday kisuah hi leh Lai Siangtho in hong gen ding hi cih thu ahi ve. Hi na, hih tengah Sawltak a lian 1 a neu 1 na en leu cin, Sawltak le Luka a gelh pen, Luka Lai Siangtho bu a gelh pen Luka hi in ah, Luka pen Lai Siangtho gelh dan nam tuamtuamte lakah Luka gelh dan pen a tuam khat ahi ve. Aman bangci gelh hiam cih leh, aman pen research bawl in a gelh ahi ve. Amah pen siavuan hi in ah, amah hun lai a maw. Hi in aman koici research bawl hiam cih leh, first experience mate, Jesu tawh a kithuah lian, Jesu tawh a kimu lian teng kiangah ban pai in ah, ban dot ahi ve. Na tua ci lai, tua ci, tua ci, tua ci. Aman tua pen document hoih tak ahi in ah, siavuan khat ahihna tawh kizui in ama tangthu gelh dan pen kitel deuh in tua ciangah bangci dia kizom deuh maw. A diakah Sawltak bang a gelh ciangah, Sawltakte tangthu i laibu bu khat om kei lian leh, Sawltak teng bang hi uh a kithei vet lo ding e. Tua hi in ah, Sawltak sungah aman bang gelh hiam cih leh, Theophilus aw, Jesu in a kilak toh ni dongah a sep le a hih thu khempeuh kong laikhak masa sungah ka gelh khin zo hi. Laikhak masa cih pen Luka laibu a gelh maw. A thuhilh khempeuh mate, tua khempeuh gelh ing. Tua ciangah Topa Jesu i hilhna sungah cikmah hun a Sabbath pan a Sunday kikhelna om lo. Sawltak lian 20, 26, 27 i et ciangin ah, Ephesus khua, tua ahih manin ci, mi khempeuh sisan panin kei ka siang hi cih thu tu-in note tungah teci kong pang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian geelna khempeuh sit loin note kong hilh khin zo hi. Kum 3 val a om khit ciang, mate, hih khua mite kiangah sit nei lo a thu hilh ding khempeuh kong hilh hi. Ci ahih ciangin ah, Sabbath pan Sunday kikhelna cih peuhmah na na hilh kha lo hi teh, om lo hi cih thu ahi hi. Pawlkhatte in Sabbath pen vanthak leithak ah kitang lailai ding cih ahi mah ding maw ci maw. Isaiah 66 neu 20 i et ciangin ka bawl ding vanthak le leithak ah, mate, leithak pen ahih leh keima mai-ah a kip ding hi. Tua mah bangin na suan na khakte uh le na min uh kip ding hi, Topa in ci hi. Khaden khat pan khaden khat keimah bia dingin Jerusalem ah mi khempeuh hong pai ding hi, Topa in ci hi. Pen Sia Kam Hoih Lam teina pan hong hi na, ka sit sese hi na. Mal khat a sit om hai le. Hai na, bang a le, Sabbath khat pan Sabbath khat. Sia Kam Hoih Lam teina hi ci lian se. Tua lian deih lo ai siang. Tua hi Lai Siangtho pen i lakkhiat thei le, i sun thei lo. Mate, kidop mahmah le lauhuai dan a lau bel a gau. Thei lo hiam, thei lo zaw hiam, bang hiam teh khang in ah. Hih bang a Lai Siangtho mun pen lakkhiat ding hi lo maw. Hih tengah tua kammal lian om lo. Hi in ah, tua ZSV om kha in cin. Hih pen ZSV bang hi lo le, Sia Kam Hoih Lam a pan in maw. In tua kammal lian kisam in ah, tua Lai Siangtho in ah, Sabbath khat pan Sabbath khat, khaden khat pan khaden khat. Amah bia dingin kipai ding, Jerusalem kipai ding hi cih lian maw. Tua ahih ciangin ah, vanthak le leithak ah mite in ah Topa bia ding hi cih i theih ding thupi hi. Nambat 10na pai ni in ah, Sunday ni pen Topa ni hi lo maw cih thulu dotna maw. Mi tampi takin ah tu hun ciangin ah Sunday ni pen Topa ni hi ci-in deihkaih hi. Mate, bang hangin deihkaih thei hiam cih leh, tangthu gelhte gelhna ah tua khit kum 300na kim pawl ah mate, kigelh lai tangthute ah Topa ni cih kammal na na zang in ah tua pen nikpi kal khat a ni khatna ni pen tua ni a zat khawng na om ahih ciangin ah, tua tungtawn in ah mi tampi takin ah Topa ni pen Mangmuhna lian 1 neu 10 sunga pen hi ci-in ngaihsun kha uh hi. Ahi a, Lai Siangtho dawng ni mate. Na khat peuh kitel lo ciang Lai Siangtho dawng ni. Lai Siangtho in bang ci lian hiam tua mate. Isaiah lian 58 neu 23 sungah, note in Sabbath siangtho sak in, siangtho sak in, keima ni siangtho ni-in nasepna panun khawlin Sabbath ni pen a deihhuai sa-in Topa ni siangtho pen pahtawihuai na ci uh leh. Keima ni siangtho ni ci-in ah Topa in ama ni siangtho ni ci ahih manin ah Topa ni hi pai maw. Tua khit ciangin ah Mate lian 22 neu 8 ah, bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in Sabbath ni zong a ukpa hi. Ei Zolai ah a ukpa ci hangin ah the Lord of the Sabbath mate. Topa pen, Topa i ni, Topa i Sabbath ni hi ci-in gen hi. Tua ciang Topa ni hi ci i gen thei hi mate. Mangmuhna lian 1 neu 10 sunga pen, tua Topa ni-in keima kha sungah ka om a, ci-a a gen pen Lai Siangtho lui tawh ahi zong, a thak tawh ahi zong, a mai-a om khempeuh tawh i teh ciangin ah Topa ni a cih pen nikpi kal khat ah ni khat ni hi ngei lo ding hi ci-in Lai Siangtho le Lai Siangtho tawh i kawk ciangin ah ciantak a kithei thei. A hang pen Tua ni sagih ni pen na Topa na Pasian i Sabbath ni hi. Topa in kei ni hi ci ahih ciangin ah, Topa ni cih leh a ni dang tai thei lo in ah, Sabbath ni ahi na. Mate, Paikhiatna lian 20 neu 18 pan 11 sung i sim ciang zong Topa in ah, ni sagih ni pen ama ni ahihna gen. Mate, tua teng i kaikhop ciangin ah Topa ni cih pen simple mahmah. Lungbuai ding om peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mun dang paulap ding om peuhmah lo hi hi. 11na, Topa thawhkik ni zahtakna in Sunday tan ding kilawm hi lo maw ci. Kilawm cih kammal hong zang hi na. Sia Kam Khuan Thang i kammal mah lian hi na. Kilawmsa cih kammal mate. Hi na. Amah bel ki-interview ngen a man bel siangtak a gen le, kilawmsa mah hi ci le le, amah bel kiuta mahmah maw. Hi na. Hi tengah Sunday ni tan ding kilawm lo hiam, amah thawhkik ni hi mawk hi ve. Hi tengah tangthu tawmcik hong gen pak leng. Sunday ni a kikhawm ci ni na, biakpiakna a nei khawm le tua dan pian nengneng bel om zeuhzeuh ai ve. Kum zalom nih kim khawng a om. Ahi a document lian a pen kum zalom thumna om maw. Ina, na khat peuhpeuh pen, tangthu khat peuhpeuh pen khat nih thum ci a kikhel ziau lo in, damdam a kikhelkhel hi na. In Constantine te hun a hong kikhel bupna hang pen kumpi aana tawh Roma te ngeina tawh a khek man a, a kikhel bup hi na. Tua ma pen bel Sabbath ni pen antan ni a na nei dih zen uh ahi ve. Sabbath ni, Sabbath ni antan ni mah hi a le guai. Ei lak a Sabbath ni antang zelzel tua bang le a hi a bang. Hi na. Sabbath ni pen antan ni a Judah te na na nei na. Deihtakin bel gen ngei keng in a, hi tengah a yang in a in Kawl pau in gen ngei ing maw. Sabbath ni in pen antan ni ahi dia, a hoih dia. Jew te na Sabbath ni antang, nidang a Lai Siangtho sungah te antang kha lo uh ve, tam lo pen amau Tuesday ni le Thursday ni hong tang uh ve. Ina, a hiang a nungsiah lamah Sabbath ni pen antan ni a na na zang to ina. Tua in bang piangsak hiam cih leh Sunday ni a nekkhop ni a zang uh ina, an khawng ne khawng uh ina. Sabbath ni a antang ahih ciangin koi dangah mi a tam zaw dang? An kinekkhop ni a mi tam zaw ding maw, antan ni a mi tam zaw ding? Thei hang maw taw? Antan khawng bel tha dah lo na de. Antan khawng bel tha dah lo kha. Mi tampi tak pen tua hi pah lo. Tuhun zong, tun zong antang ni ci leng pawlpi bup kham zawh khawh zawh om lo ding. Pawlak khawng bawl lai mah ka lai sai phe ziahziah ding hi ta. Tuhun dong ciang ka dan mah mate hi na. Tua pan a damdam a kikhel to, tangthu khat om maw. Tua hi na, a hiang kumpi aana tawh hi tak official hong suak hi na. Zat loh phamawh hong suak. Tua ma bel a zang nengneng om tua tangthu siam te gen na maw. Roma lian 6 a neu 3 pan 6 ah. Nilai gen ahi Sunday ni pen tan ne kilawm lo hiam? Sunday ni zahtak huai mah. Sunday ni zahtak huai, thawhkik ni pen zahtak huai mah. Bang hang hiam cih leh Roma lian 6 a neu 3 pan 6 ah bang gen hiam cih leh, Topa thawhkik ni pen koici zat ding hiam cih pen hong hilh bilbel lai ve Lai Siangtho in ah. Ahi hang a, nipi kal sial a kikhop ding hong gen hiam, hong gen lo hiam, hiah sim le hang. Khazih Jesu sunga hong kiphum eite, mate, eite khempeuh in ama sihna sungah zong hong kiphum ahih lam thei lo na hi uh hiam? Ama sihna sungah hong kiphum ahih manin amah tawh hong kivui khawm khin zo hi. Kivui nai phot maw, thawhkik nai nai, hong pai thawhkik na pen. Tua in misite lak pan Pa vangliatna tawh Khazih a thawhkik bangin eite zong nuntakna thakah i kalsuan theih nading ahi hi. Nambat 5na, neu 5na. Bang hang hiam cih leh ama sihna lim la-in amah tawh thi khawm a i kipumkhat leh amah bangin i thokik pelmawh ding hi. A neu 6na hoih takin sim ni maw. Mawhna pumpi kisusia in mawhna sila i suah nawn loh nadingin eite milui pen Khazih tawh kikhailum khawm khin, khailum zo hi cih i thei hi. Ina, ok, a Lai Siangtho ah a neu 6na tung, a neu 6na tung mah viau. In hih tengah a gen noppi pen ama thawhkikna, a thawhkikna pen tui sungah kiphum a i thawhkik tawh gentehna hi ina, tua pen ah bang om hiam cih leh, i nuntakna sungah khatvei Jesu thawhkikna i limcing ding a thupi maw? Tua pen tuiphumna na na hi. Tua hi tuiphumna pen kalsial a zahtak bawl ding hi zaw lo ina, I khan a khatvei tui phum, thawhkikna pen ka cihna mah le na pen. Thawhkikna pen kalsial a khatvei i zahtak ding hi lo in a, tui kiphumna ni a i thawhkikna in a sih, tui sungah i lutna in a sihna kawk a, i thawhkikna in a nuntak kikna, a thawhkikna kawk hi mate, kawk hi mate. Tua hi ciangin a, thawhkikna ni pen i nuntakna symbolic a i cin ding tui phum hun a khat om hi maw. Tua hi ciangin a Topa in a amah a itten ama thu a zui dingin hong gen a. Mate, i khel ding hi lo in a, tua amah a omsa pen i zui ding ahi hi. A neu 12na, aw, Sunday tanna pen Lai Siangtho a kibulphuh kei leh koi pan a kibulphuh, koi thu, bang thu kibulphuh hiam cih thu hi. Daniel lian 7 neu 25 i et ciangin a, sapi lina sung pan hong pusuak khia ki 10te lakah kithum bot khia kineu khat om ding a, tua kineu i sep ding teng tawh kigen a. Tua in a Pasian mite bawlsia ding, amaute i biakna tawh kibawl thukhamte khek ding, pawi hunte khek ding. Ama khut sungah mi siangthote kum 3 le lang bawlsiatna ngah ding, mi siangthote kibawlsia ding ci ni maw? Hun kipia hi ve. Pasian in a, a gilo pa nangawn hun pia hun khat na nei. Tua hi in a, tua pen in bang kawk hiam cih leh hih Pasian i Sabbath ni pan a Sunday ni kikhel ding pen tua in na na gen khawl hi mate. Tua ciang a thupiang, Sunday hong pian pen a lamdang na hi lo bilbel in a, a pian kei le bang a lamdang ding hi bilbel in a, bang hang cih leh Pasian in gen khawl mawk a i cia tan tun lo khawng a ci ni maw? Mate lian 15 neu 6 sungah tua bangin tanglai ngeina, pualam, paulam in Pasian thupiakna a mawkna na suaksak uh hi. In a, bangci khel uh hiam cih leh tanglai ngeinate pan a ngeina hanga Pasian thukham khelna hong kinei. Ci ni in a, a ngeina uh ahi, mate, milim biakna ni, sorry, ni biakna ni pan a Sabbath ni ah hong khekna uh tua a kawk nuam hi maw? In a, hih taka Mate a, ama gen lam a tuam hi in a, ahi hangin a, i nuntakna sungah tua bang om thei lua. Judah te zong tua bang na na nei in a, a diakin a, amau Korban ci in a, amau hun lai a mi pawlkhat in a, Judah mite in a, a nu le a pa en nuam lo ahih manin a, a neihsa teng uh Pasian ka pia uh hi ci kong mawkin biakinn ah apna nei in a, a nu le pa en lo. Tua bangah taina no ngeina tawh tua dan khek uh teh cih te pawh khutsil nadingah, mate, khutsil lo phamawh hi ci mawhna kawk, zung kawk in a, ahi hangin a tua thu tawh kisai Topa Jesu in a genna, no na ngeina uh pen Pasian thukham sang tungnungsak zaw hi teh cih genna om. In, ngeina pen i pawlpi in a sang lo, i pawlpi zong ngeina tampi tak a nei ve. Ngeina pen a kizang ngeina mah maw? Ahi hang ngeina le Pasian kammal hong kituak kei leh ngeina lakkhiat ding hi in a Pasian thu zat ding. Tua, hih tengah tua a gen nop kik pen hi. Mihing pot a phuahtawm thupiakte kihilh uh ahih manin kei hong biak uh hangin a mawkna suak hi mate. Mihing phuahtawm thute tawh kihilh uh maw? Hih tengah Ezekiel 22, 26, 28 ah zong a siampite un ka thukham palsat in ci, siampite in palsat hi pah mah lo ahih teh lamen om nawn vet lo. Ahi na, i pastor ten thu hong thupiak teng hong palsat mawk leh a nunga teng bel bangci nawn mawk ding hi lo hia. Tua hi ciangin a, siampite in a Pasian thu zui lo in a, siampite milim nangawn hong bia uh. Tua mah bangin a khangthak ah ci ni in a, Khristiante hun lai-ah a siampite mahmah in a Pasian deih lo milimte biakinn sung hong tun uh. Tua pen hih tengah a kibatna mate, khanglui lai-ah, Old Testament lai-ah siampite i nuntakna tawh a kibatna hih tengah a vekpi in sim kei ni in a tua om maw? Gamlak Vakna lian 23 neu 20 ah, en in, thupha piak ding thu ka ngah hi. Amah in a thupha pia, a thupha pia khin a, ken ka khel kik thei kei hi. Pasian in thupha a piak kei le cin maw na khel kik thei lo ci ahi ve. Ahi na, hih tengah Gamlak Vakna pen ah Balaam in ah Pasian in thupha a piaksa man khel kik thei lo hi ci. Pasian in thupha a piaksa bang om a le, Sabbath ni ahi na, thupha pia siangthosak, mate, tawlnga thupha pia siangthosak. Pasian in thupha a piaksa pen kamsang pan zong khel thei keng ci ahi ve na. Hih bel ahi a tangthu lian bel Israel mite samsak hi na. Ahi hang tua pen ah Balaam in bang hiam, Pasian in thupha a piaksa ken khel thei keng ci. Tua mah bangin a tunin siampi tampi tak, kamsang a kinei tampi tak, kamsang zoten Pasian thupha piaksa pen khel sawm ding le pui khel thei lo ding. Bang hang cih leh Pasian in khel lo hi mah ahi hi. 13na, Pasian thukham zuih, zulh bawl ding a lauhuai hiam, nak lauhuai lua. Mate, dena ka gensa mah bangin a Pasian kammal pen dena, Isaiah 66 neu 23 kimuh dan na khel thei hi lo, la khel thei hi lo. Mate, ina hih teng a Thuhilhkikna lian 4 neu 2 ah, Topa na Pasian un hong piak ahi keima hong thugente na zuih theih nadingun no kong piakte behlap loin zong na khiam kei ding uh hi. Behlapna le khiatna om lo hi. Tuni zong ka Lai Siangtho Bible study simna uh tua thu tawmcik gen ung ina. Pasian kammal pen a principle behlap theih om lo. Ina, gentehna a beisa hun a i sin, Isaiah, sorry, Korin masa a lian 3 sungah, ahi zong a lian 6 sungah ahi zong, na pumpi pen Pasian biakinn siangtho hi ci ahih ciangin ah, zatep lo ding i cih ciangah, aw, Lai Siangtho behlapna hi a, zatep lo pen, zatep lo ding i cih ciang Lai Siangtho behlapna maw, hih tengah gen lo pen tua maw. Hi lo maw, zatep lo ding i cih a principle a om ahi ve hia sungah. Na pumpi pen siangtho ahih manin ah Pasian biakinn susia kei in ci ahih ciangah tua principle. Hih tengah a gen nop pen bel a principle ci ni in ah, bang ci ni ah, Pasian in a khunsa khat pen a dang khat tawh laih lo ding a gen nuam. Mate, ina, tua ciang behlap lo ding le khiat lo ding a gen nuam na hi hi. Ina, Paunak a lian 30 neu 5 zong tua mah na ci mate, Pasian in a thugen khempeuh amah na laktel a, amah a belte adingin kilauna lung ahi hi. Mate, Paunak a lian 30 neu 6 mah, ama gen lohpi behlap kei, behlapsak kei in. Na tua cih leh amah in nang hong tai in zuau thugen na hihna hong kilang ding hi. Mi gen lohpi i behlap leh, i behlap thei a, ka thugen lohpi hong kibehlapsak i cih khawng khul khawm na. A nuam pai a, i behlap, i pau lohpi hong kipau, pau hong kicih ciang. Mate, Topa in nang deih lo kan ding. Ei nangawn in deih lo hi ve, ei gen lohpi khat hong kigen le, thu hoih hi le bel phamawh kei ve. Nui pimpiam ve ni, thu hoih khawng ei bel gen lo khat hong gen, ei hong kici le. Ahi hang, tuate pawl, thu hoihte pawl kigen nuam lo se na, thusia tata, tua in gen ci, na, a gen lohpi khat maw. Tua dan om thei tua hi maw. 14na, bang hangin Pasian in Sabbath ni bawl ahi tam maw ci. Ina khatna, piansakna ciaptehna ahi hi ci. Pasian in Sabbath a bawlna hang pen piansakna ciaptehna, Lai Siangtho in bang ci gen, Paikhiatna lian 20 neu 8 le 11 ah, Sabbath ni siangtho ding, siangtho a na kep ding phawk in ci. Mah, 11na, bang hang hiam cih leh a hang gen maw. A ni guk sungin tengin Pasian in a van le lei, tuipi le a sunga om khempeuh bawl a, a ni sagih ni tawlnga hi. Tua ahih ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia-in siangthosak hi. Hih munah thupi mahmah khat om, bang hiam cih leh, pawlkhat in a Piancil a lian 1, a lian 2 sunga om, sorry, a lian 1 sunga om, Pasian ni bawl piansakna ni khat pen kum 1000 bang hi kha thei ding, kum tampi tak zong hi kha thei ding hi ci upna om a. Ahi hangin Pasian in ah ni tua zahzah kisam lo, ama ding hi leitung a bawl nading. Ama ding ni khat zong kisam lo. Khuavak piang hen ci leh piang hi mawk a, ni khat kisam lo, kammal khat bek kisam hi kei. Tua hi ciangah hiah, Paikhiatna lian 20 in ah Pasian in na khempeuh ni guk taktak, nai 24 a pha ni guk taktak tawh bawl kici pen teci na na pang ai le. Mate, tua ciang ei Seventh Day Adventist te in ah ni khat pen kum 1000 bang hi ding hi, ahi zong kum million 1 bang hi ding hi ci upna dan nam pen en le kan pen bang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tawh bang gen lo. Mate, ina a Hebrew kammal en zong yom ci kammal zangin YOM mate. Tua pen in zong nai 24 nai 4 pen mah a phawk hi ci. Pawlkhat ten bel, a siam ten bel, tua pen in zong kum 1000 phawk thei hi ci. A proof toto zong om in, bang bang ahi zong, generally hiah en le hang kei tel mate. Tua hi ciangin a Pasian in ah aman bang hang piangsak in, piangsak hi, Sabbath ni piangsak hiam cih leh ama i bawlsa a ciapteh nading ahi. A lian 20 neu 12na ah, Topa ahi kei i, keimah in amaute pen mi siangtho in ka bawlna thu. Pasian in a mite siangthosak. Den in ah a ni zong siangthosak bek tham lo, a ni siangthosak a thupi zaw lai pen ei mahmah zong hong siangthosak cih hi tek ah kimu hi. Tua ciang Pasian in ah a bawlna a ciaptehna bek hi lo in ah mite a siangthosakna ciaptehna zong na na hi. Hi tek ah a siangthosakna zong kimu lai in ah, Thuhilhkikna a lian 5na sung ah mate. A lian 5 ha. Thukham 10 a kipiakna sung ah aman bang ci hiam cih leh, Paikhiatna lian 20 sung a genna bang ci gen hiam cih leh, Pasian in vantung le leitung na khempeuh mate, a sunga om tui nakte khempeuh ni guk sungin piangsak in, a ni sagih ni tawlnga ahih manin Sabbath ni ci gen in ah, ahi hang Thuhilhkikna sungah note pen sal na tanna uh Egypt gam panin Topa in hong lakhia ahih manin Sabbath ni tua ni na tang un ci se. Ina, Thuhilhkikna na tang un cih kammal zang maw. Ina, Paikhiatna lian 20 na zui a siangthosak un cih kammal zang. Ina, a khat pen na tang un ci se. Ina, tua pen a et ciang ina, Pasian in gupkhiatna a piakna hanga Sabbath pen gupkhiatna ciaptehna zong na hi ding. Mawhna a lut mah bel Sabbath pen gupkhiatna tawh kisai lo na hi ina. Mawhna hong lut khit ciangin Sabbath pen gupkhiatna zong kisa hi maw. Ina, a lian 31, a lian 31, a neu 16. Tua ahih ciangin a tawntung thuciamna amau khang tawntungin Sabbath tangin Israel mite Sabbath kem ding uh hi mate. Khang tawntunga amau a thuciamna dingin Pasian a thuciamna a bawlna a ciamteh nadinga piakna na hi maw. Ina, a lian 20, a neu 20 sungah kei pen Topa ahi, note Pasian ka hihna phawk nadingin ci leuleu hi tengah Pasian, eima Pasian i hihna le amau kizopna mate. Ina, ding uh le note tawh i bawlsa thukimna lim ahi dingin Sabbath-te na siangthosak un ka ci hi mate. Ina, Topa Pasian ahihna phawk nading. Ina, Isaiah lian 58, a neu 13, 14 sungah zong, Sabbath ni siangthosak ding gen ina, tua ni pen, Pasian ina ama mite tawh siangthosak a, siangtho taka kizopna thu a genna hi tengah kimu maw. A neu 15na en ni, Sabbath ni a siangtho a tan ding bangzah in thupi hiam? Siangtho a zat ding ci lo, kai mai tengah siangtho a tan ding. Ina, tawlkhat sung teng kei nidang ina, a kammal zatna, Sabbath pen tang cih kammal zang nuam pha lo ve ken. Sabbath zang, ci dan a zang. En, tua pen ka sanggamte khat ding lo hi na, ka sanggamte khat ding na. No Sabbath tangin ko Sunday zang, ci ken ci sai zang a ken. Ken tua kipan Sabbath tang, Sabbath tang ci lo, Sabbath zang ci. Ka ngaihsut kikip ciang a, Lai Siangtho in tang mah na ci ai ciang, khit, i mawk ai ciang a. Khit ding mah man zaw i ci. A zang hi zenzen lo, Topa nong tangsak tua ni na, en, ama deihna banga ta, ei deihna banga ta lo ci, en, ci le sa deihna ta lo ci, tua ni, ei zong pen, Pasian mi i hih leh, Pasian deih pen, ei deih hi ding maw, tua ciang, i deih banga a om mang suak veve maw, Johan masa lian 4 neu 3 sungah, lian 3 a neu 4 sungah, mawhna a bawl mi in thukham nei lo banga gamta mi ahi hi. Bang hang hiam cih leh, thukham nei lo banga gamta in, mawhna ahi hi, gamtatna in mawhna ahi hi. Cihnopna, thukham palsatna in mawhna ahi hi, cih thu gen a. Tua ciangin ahi tengah, siangtho a i zat ding a thupina, mate, bang hang thupi hiam cih leh, Pasian thukham i palsat leh, mawhna hi cih Lai Siangtho hi lai manin a, Pasian Sabbath ni i palsat leh mawhna hi pah hi maw. Rom lian 6 a neu 23 sungah mawhna thaman pen sihna hi na ci. James lian 2 neu 10 sungah bang hang hiam cih leh thukham dang khempeuh zui in a khat i palsat leh zong tua pen thukham khempeuh palsat hi. Amah principle a vekpi a kibang ahi ve. Pasian it ding, a mite it ding ci hi in khat i palsat leh a cheng, a kikhihna khempeuh kitat suak. Tua hi ciangin Sabbath i palsat a dang kua teng i tan hang a vekpi a palsat mah hi tete. Tua hi ciangin a Sabbath palsat loh ding a thupina, Sabbath ni tan a thupina tua hi maw. Peter masa lian 2 neu 21 sungah bang hang hiam cih leh tua bang ding mahin Pasian hong sap mite na hi uh hi. Khazih in zong eite tangin na thuak khin zo a, ama khekhap na zuih theih nadingun limpha hong nusiat zo hi. Jesu nung zui ding, Jesu khekhap zui ding ci. Jesu pen Sabbath ni-ah biakinn a pai leh kei zong Sabbath ni-ah biakinn pai ding ci hi toto hi. Hi na, tuni in zong tawmcik i gen kha uh hi na, Lai Siangtho ka sinna uh ah Topa Jesu in a dawimangpa a zawhna pen amah leitungah mihing a hong om hangin Pasian ahih mana zo hi cih idea i neih tak leh man lo. Maw, amah leitung mihing banga a om lai in a, ei dan mah in a, bang a, zawhna le khemna, temptation maw, aman na na ngah thei veve. Tua ciang aman a Pa tung citak thei leh ei zong citak thei. Amah Sabbath ni khawl thei leh ei zong khawl thei ding. Hebru lian 5 neu 9 a kicin khit ciangin ama thu a mang mi khempeuh adingin tawntung hotkhiatna a piangsakpa hong suak hi. Amah pen, bang hiam, tawntung hotkhiatna a piangsakpa na khempeuh, ama thu a mang mi adingah aman na khempeuh a sepsakpa hi. Hi ci na, biakna makai tampi in Sabbath ni in a awlmawh lo uh bang, Pasian bang a ci tam. Hi tengah Pasian i muhna, Lai Siangtho tungtawn a gen ding maw, ei upmawh hi lo. Pasian in a ama thu a mang lote bang ci na uh tam mate. Ezekiel lian 26 sungah a siampite uh in a thukham palsat in a zong khat vei sim khin a, vek vei sim, vek vei sim ni maw. A siangtho biakna nate ninsak uh hi. A makai ding teng in a siangtho lo ang tam awk ahih ciangin a siangtho teng hiam tuni. A siangtho biakna nate le a mawkmawk nate khenna mel nei lo uh a ci. A vekte helzau bang maw. A tate uh tungah a siang le a nin a kilamdanna zong hilh lo uh hi. Sabbath-te zong donin nei lo uh hi. Tuate khempeuh hangin Israel mite in kei hong zahtak lo uh hi. Sabbath don lo uh na khempeuh a nin a siang a vekpi a hel mang uh. Ina a duhduh mai uh, a duhduh ne uh. Ina a ut ut uh gen uh hi lai. A tawpna Pasian in i mawhna teng maisak khin zo hi cih khemna mate. Tua tawh paipih ina pawlpi mi tampi tak puk lo ding kim lai. Pasian tungah citak nuam kim lai. Tampi tak khangno tampi tak kisia maw. A neu 31na, tua ahih ciangin amaute gamtatna tawh kizui-in gimpiakna in amaute tungah ka hehna khah in mei-in a kat bangin amaute maimangsak ding hi, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. Pasian in tua banga siampite in a hih pen deih vet lo a mate, ama hehna tung ding hi cih Lai Siangtho in hong gen. Mark 7, neu 7 pan 13 i et ciangin ah mate, mihing bawlkawm thukhamte zui-in ah ama thukham taktak, Pasian thukham taktak a nawlkhinna thu i tengah limlian mahmah mate, khut sawpna thu hi-in ah, tuni-in zong tawmcik gen kei nang in ah. Mi tampi takin ah amau bawltawm pen thupi sa zaw in ah, Pasian Lai Siangtho sungah a om pen thupi sa zaw in. Tuni-in ah ka gensa mah bangin ah, Sia Kap Rang in ah a genna, kilawmsa kizui hi a cih pen a na mahmah hi zet tak ah. Ei kilawmsak thu tawh kibawl hi mawk hen. Tua pen Lai Siangtho in ci hi, ci hi lo ahih ciangin ah, tua pen ei a dingin a lauhuai mahmah. Mate, a tawpna ding hi kha in cin. Sabbath tanna in mimal nuntakna hong sukha hia le ci. Hong sukha hia? Sukha mate, Johan 12, 15 pen Pasian tawh Sabbath i tanna pen i ki-itna na na hi kik dia hi. Pasian a itte in Sabbath tang hi maw. James a lian 2, neu 17, tua ahih manin a pha bawl ding thei napi a bawl lo mi a dingin tua in mawhna hi hi mate. A hoih thei gige sem lo, ahih kei leh tang lo hi leh mawhna hi. Mangmuhna 22, neu 14 sungah tua khuapi sungah lut dingte mate, tuate in ah tua singkung a ne, nuntakna singkung a ne dingte pen thukham zuite hi ding hi mate. Tang koi kigal hiam cih leh a kongpi tawnin khuapi sungah a lut theih nading uh thu ngah uh ding uh hi. Okay. Ama thupiakte a zui mite, pen aman thupiak ci-in ah, tua takah thukham sawm a zuite maw, thukham a zuite maw, cih kammal bul ah en le tuak ding uh hi. Tua ciangin Mark 12, neu 27 ah, Sabbath ni pen mite a dingah ka bawl hi. Mi tampi takin Sabbath ni tawh kisai in ah Judahte a ding hi ci den kei in ah, Topa Jesu mahmah in ah Sabbath ni pen mite a ding hi ci, ei pen mihing i hih leh Sabbath ni i hih ding. Mate, tua ciang Sabbath ni i cih pen eite a dingin ah Topa in ah letsong hong pia hi. Tuni tuhun ah mi tampi tak, ei hih tengah om teng zong nasep a kigim mahmah hi ve. Hih tengah thu i gen ciang ka gen a zang nop lo hiam bel thei lo. Ei mumu zong om maw, a mit sisi zong om maw. Tua pen ken hong telsiam lo bang, lo gim mahmah hi. Na nakpi tak kithem ni khat nai 10 bang ding a i thet mawk ciang a pe pai lo e maw. Hi na ding tak a kithem mahmah hi na. Ahi hangin ah Sabbath cih bang om kei mawk leh bangza gimhuai. I hamphat dan pen en Sabbath nei na, tua ni pen i nasep khempeuh kinasep vive ve maw. Kihampha mahmah, nuam mahmah, a dangte tawh kibang lo. Sabbath a tang lote in maw, amau a kikhop hun lian bek mah hi, tua lote na na a sem uh hi. Ei pen tua hi lo, ei hamphat dan pen la amau sang lo, kizawng lo, kuan se lo, nuntakna na nuam veve lo, hai na. Pongman mah kiom thei lo. Ahi hang ei pen Sabbath nai 20 le nai 4 kikhawl i phiupheu mawk ai. Tua pen Pasian in ah, amah tawh hun la ding a, hun taktak khat a letsong hong piak ni a hi na. Tua in a manphat dan pen en Pasian tawh hun i piak ding sangsia ka dak i piak pen hamsia mahmah zel i lam phalak pan a hamsia, hamsia mahmah zel. I pumpi khawl in ah tua ni khawng ah i lup hilhial pen bel luplup ni ding zong na hisap lo zel a hi maw, tua khat pan a. Hi la bang teng i hih thei hiam cih leh, hih teng a ham dia ko ve. Sabbath ni pen lup ni ding a zang hiam. Biakinn pai thei maw. Ina, relax mahmah, zingsang zong tawmcik bang thawhak zai lai kina maw. A dang nite pen zingsang nai 5 khuatho valval, nai 6 khuatho valval ina. Aya tua ni pen tawmcik relax zai lai ni. Sabbath ni pen biakinn pai a Pasian thu genna, thuzakna, Pasian min phatna i neih theih ni ahi hi maw. Sabbath ni pen Pasian bawlsa nate zong a kian thei maw. Ina, Sabbath ni pen bel tuhun ciang i pawlpi sunga makai tampi takin community service uk mahmah uh ina. Community service nidang a kibawl thei lo banga Sabbath ni a na kawl mahmah ina. Community service bel kei bang thukim thei ning maw. Bang hang hiam cih leh na sem lo ding cih kinungsa na va sem teitei cih. A thulu a tuamtuam i buang phial zongin a na sem mah i suah khak ding. Lo ba bawh cih khawng, sipin taya i sep cih khawng maw, tuate pawl pen community service cih hangin ah community service na mah khen le hang, cina khawng va ve ding ka bel okay maw, Pasian thu dan hi na. Ko ka neu lai uh a, ko ka khangno teng uh tawh ka pianthak tung teng uh nuamsa mahmah in ah, Sia Do Pau in ah ko Lai Siangtho hong hilh in ah, Sabbath ni a mi huh ding ci thu hong gen a leh hong hilh. Tua ciang a mai Sabbath ah AY hun ah ka lawmpa khat hong zekai e, tuang thutak Sweden ah hong zekai in ah, hong tun ciang hong tung nak ke puan teng pawt dipdep dipdep e, kho hong tawh. Nang bang ci? Ka ci uh leh, siapa in ah nung a tentan hong piak a, Sabbath ni a mi huh ding ci ahih ciang a, vengte a uh khe kiat pi pak ci mawk. Bang za ia ci, mawtaw khat ci mawk. Tua bang a, vengte community service bel a sem in mah cin. Mawtaw khat khat a uh khe kiat mawk a ci. Tua dante pha lo maw. Ina Pasian in ah, ei pen amah tawh kizom ding deih bek hi in ah, mi cina khong hi ve. Emergency innkang khong bel Sabbath ni hi in ah, zing ciang pai ni ci te bel om thei kei ve. Innkang ci khong bel maw. A ka bel tat tat hong hi ve ci. Okay, kiat dih dih mawk bel, tua te khong bel, tua bangte a gen hi nuam hi lo maw. Hi in ah hih thei leh hun la ding hi in ah maw. Kiat thei in ah, tua mun, tua mun ganhing huan khong pai ding hi in ah, tua tak a bang ganhingte Pasian min i phat theih nading, i tate in Pasian a muh theih nading, ganhingte thu khong genpih thei leh maw, hoih mahmah maw. In tua khit ciang a hiah sangpi te le hiah, in, hi nature etna maw, in hi nature etna hi bang kici pak a le, bang sung pai pen. Hiking. Hiking. Hiking pai zong kei bang a deih kha lo pawl. Bang hang ci leh, hiking pai in kibah kei a maw. Ni gim lua e. Tua tantan pai ding hi zenzen lo in ah, gentehna nature i muh leh zong a gamla lo hi ding in ah pai ding in. Tua pen hih ci mawk et ziau sang a Pasian i phat theih nading tua ding hoih zaw maw. Pawlkhat hiking pai ciang a i kha tungna kei, kho bang luang kei maw. Tua zah a gim lian a hi ding hi zenzen lo maw te. In ah Pasian hoihna muh nading ciang hi lai ciang a tua bang tungna kei a, puan teng pawt kei liang a hi ding nam hi zenzen lo maw. In ah a hiang a thu a limlim a in bel in ah Pasian tawh i kizop theih nading a, tua ni in ah i tate in ah a nidangte sang nuam a sak zawk nading. Tua ciang Sabbath ni tun ciang ei mahmah in nuam i sak zawk nading. Bang hi ding hiam cih leh, Sabbath ni zingsang khawng na kitawng ngiat ngiat nupate. I naute nang puan na hih te kei an huan kai te ci khawng. An nang na pe muang pe zazen lawm lawm kei mi bung na hi leng ci khawng. Tua pen bang hiam cih i kigin khawng lo mah ne maw. Sabbath ni pen phawk in na cih pen i kigin khawng ding a deih na hi. Tua ni khem, tua ni hih ding khem i silh ding te na i tate na kamlotna cih ding a sak ding la te na kiging sitset leng tua ni bel ngak la huai lua hi mai. Tua ni pen thupha tawh a kidin ding na hi gige. En tua teng hih lo in ah a hun tun ciang a, ka Lai Siangtho bu kawm a hia peuh ci. I mawtaw tawh e peuh kici. Kihawh in pai, i mai pan a khat bangin hawn tum kei in ah, inn sungah te kedap lang khat bang tawisa ta. Tawi kei in om hi, hi a le. Ka mawk gen le a tuang dan i le. Tai sai pen lo ci la. Inn tua dan a, tua dan a kiging lo a om ding hi lo in ah. Sabbath ni pen thupha i san ngiat ni ahi ding a. A ni ni a kiging khol hi. Tua ni a i tate panta khol hi. Maw a nunung pen bel, ama ni sagih ni Sabbath ni tanna tawh Pasian na zahtak nuam hiam? Hih bel yes le no question hi. Guai, i zahtak nuam hiam le? Zahtak nuam mah, mah zahtak nuam hi ci teng khut nong lam uh dia, guai, cia tina tawh. A lai sai, zihziah bek nong lam peuh mah. No teng zahtak nuam lai ngai lo maw? Kei le, thungetna tawh ngen ni ngen tuni. A nungta Topa aw, nang in na tate nong it mahmah, tua khit ciangin ah, hih leitungah mite in ah sum